Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Sindriati Adam dengan NIM 8114230119 dari kelas B. Di sini saya akan mempresentasikan tentang pemberdayaan masyarakat tentang penyakit pertusis dengan mata kuliah promosi kesehatan dan dengan dosen pengampu Dr. Irwan SKM MKes. Sebelum kita masuk ke pembahasan pemberdayaan masyarakat tentang penyakit pertusis, di sini saya akan membahas tentang pengertian penyakit pertusis. Penyakit pertusis atau batuk rejan adalah infeksi bakteri pada saluran pernapasan dan paru-paru. Penyakit ini sangat mudah menular dan bisa mengancam nyawa, terutama bila menyerang bayi dan anak-anak. Batuk rejan atau whooping cough biasanya ditandai dengan rentetan batuk keras yang terjadi secara terus-menerus. Umumnya batuk rejan sering diawali dengan bunyi tarikan napas panjang, melengking khas yang terdengar mirip whoop. Kondisi ini bisa menyebabkan penderitanya sulit untuk bernapas. Nah, selanjutnya adalah penyebab batuk rejan atau penyakit pertusis. Berbeda dengan TB yang disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis, penyebab utama batuk rejan adalah bakteri Bordetella pertussis yang menyerang saluran pernapasan. Bakteri tersebut dapat menular melalui percikan air liur atau droplets dari penderita atau menyentuh permukaan benda-benda yang telah terkontaminasi. Kemudian bakteri masuk ke dalam tubuh dan melepaskan zat beracun, salah satunya pertusis toksin. Racun tersebut dapat melemahkan sistem imun tubuh dan memicu infeksi atau peradangan. Saat terinfeksi, tubuh merespon dengan meningkatkan produksi lendir untuk memerangkap bakteri. Kemudian lendir tersebut akan dikeluarkan melalui batuk. Baik, adapun beberapa faktor yang dapat meningkatkan risiko terjadinya penyakit pertusis, yaitu yang pertama, memiliki riwayat penyakit asma. Kemudian yang kedua, berusia di bawah 1 tahun atau di atas 65 tahun. Yang ketiga, belum pernah mendapat vaksinasi pertusis. Yang keempat, berinteraksi secara dekat dengan penderita pertusis. Yang kelima, obesitas. Yang keenam, sedang hamil, dan yang ketujuh, mengunjungi atau tinggal di daerah dengan wabah pertusis. Baik, untuk gejala batuk rejan. Gejala batuk rejan ini biasanya muncul pada 5-10 hari setelah seseorang terinfeksi bakteri Bordetella pertussis. Gejala tersebut dapat terbagi menjadi 3 tahap. Yang pertama adalah fase kataralis. Seperti yang kita ketahui bahwa pada fase kataralis ini gejala biasanya akan berlangsung selama 1-2 minggu. Meski gejalanya termasuk cukup ringan, namun penderita tetap berisiko menularkan kepada orang lain ketika sedang bersin atau batuk melalui percikan air liur. Adapun beberapa gejala yang muncul pada fase kataralis atau tahap awal ini, yaitu demam ringan, pilek dan hidung tersumbat, mata merah dan berair, bersin-bersin, serta batuk ringan, terutama pada saat di malam hari. Untuk yang fase kedua pada gejala penyakit pertusis ini, yaitu fase proksimal. Setelah fase kataralis, batuk rejan akan memasuki tahap lanjut, yaitu fase proksimal. Nah, fase proksimal ini umumnya berlangsung selama 1-6 minggu. Pada tahap ini, gejala dapat memburuk dan menimbulkan keluhan lain seperti batuk keras tanpa henti disertai dengan bunyi whoop saat sedang menarik napas panjang. Yang kedua adalah dada terasa nyeri saat batuk. Ketiga, lelah setelah batuk. Yang keempat, muntah setelah batuk. Yang kelima, sulit mengambil napas. Yang keenam, badan sedikit berkeringat. Yang ketujuh, muka terlihat kemerahan atau kebiruan saat batuk. Yang ketiga adalah fase pemulihan. Nah, fase pemulihan pada batuk rejan ini dapat berlangsung selama 2-3 minggu. Fase ini ditandai dengan meredanya keparahan dan frekuensi batuk secara bertahap. Pada fase pemulihan, penderita tidak lagi menularkan bakteri. Baik, selanjutnya adalah pencegahan penyakit pertusis.
Pencegahan penyakit pertusis atau bisa disebut dengan batuk rejan ini bisa dilakukan dengan imunisasi difteri, pertusis, dan tetanus atau bisa disingkat DPT yang bisa diberikan pada usia 2 bulan, 4 bulan, dan 6 bulan atau 2 bulan, 3 bulan, dan 4 bulan sesuai program yang dilaksanakan. Selanjutnya, imunisasi bisa dilanjutkan dengan imunisasi booster pada usia 15-18 bulan dan 4-6 tahun. Selain itu, pencegahan penularan batuk rejan juga bisa dilakukan dengan menutup hidung dan mulut setiap kali batuk rejan, batuk atau bersin. Membuang tisu yang digunakan segera dan mencuci tangan secara rutin dengan air dan sabun. Untuk cara mencegah penyebaran dan infeksi batuk rejan ini, yaitu ada 4. Yang pertama adalah imunisasi seperti yang tadi saya jelaskan. Yang kedua adalah praktek higienis, yaitu menjaga kebersihan diri dan lingkungan dapat membantu mencegah penyebaran batuk rejan. Ini termasuk mencuci tangan secara rutin dengan air, sabun, menutup mulut dan hidung saat batuk atau bersin, dan membuang tisu yang telah digunakan dengan benar. Yang ketiga adalah isolasi. Jika seseorang diagnosis dengan batuk rejan, mereka harus diisolasi sampai mereka tidak lagi menular. Ini biasanya berarti sampai mereka telah menyelesaikan siklus pengobatan antibiotik penuh. Yang keempat adalah pemeriksaan rutin. Anak-anak, terutama berusia di bawah 2 tahun, harus menjalani pemeriksaan kesehatan rutin untuk memastikan mereka tidak terinfeksi batuk rejan. Jika gejala batuk rejan muncul, segera konsultasikan dengan dokter. Baiklah, sekian dan terima kasih telah menyaksikan presentasi saya dan semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.